Нараваларун сахасира информационной берини көрегөт, билигин ойур баһарын умулларыга туһуланмат брифини көрөргүтөрүн арабыт. Сахамин Миланович, здравствуйте. Билиги беремега республикага баһар туругун туһунан баалыс тасырдатынырэ. Уаставаллах, телевизоры көрөтчүлөр, бүтө кеһиннен. Бахар сезонун хаалындыктан биеха тыгынча төсөсөн 9 бахар турбута, офисе болосап бут 6 миллион 600 тоз тыгынчага болду. Булрын холовор тыгынча 700 тоз бахар турбу колланы, офисе яне 4 миллион биен хетте тыгынча. Быйыл класс пожарной опасности үрдүк болон, бу көдөрүбүт улатты. Тыгынча төсөс бир бахар госрисфонга бар, бу офисе бахар сезонун хаалындыктан. Ике бахар на землях иных категорий. А вон алта бахар особо охраняемой природной территории Ларгабар, общая площадь от Атынча, Исюс Ауган, Икки. Исюс Атон Тюет бахар бигун хумая турар, ене 3 миллион 911. Бу бахадыр умуларыга сақа сирин лесопожарной формированиялары үлелегі делалар, онна федеральный ПДПС-тар. Бүгін қолабыры Путин Владимир Владимирович сордағынан 200 кейлях группировка келді, полярный аэропорт дунан. Онтон уже түрдің чекегеттен нам улуғығар кәләннер тетті бит, уже иттілер. Онтон келер группировканы чурапчыға, мақтан кейі алтанғардекі көтін кәлектіғ, бұл группировканы бігі чурапчығығығар Бельдяксиге тахарабыт. Маны тахынан келер группировканы түн полярный аэропорттан көтен келдектеріне хасын горны бағадарға тахартық бұд. Бүйінгі бұ 5 жасақ оперативный мұнияғы үттім, оны нехелектерге күттал суаға бұтын оперативный бөліктер үләнігі тахайдалар. То сүрін күттал өскәті өдей нехелегер, бұ қаңалы сұлуға Иринеев Олег Владимировичтен дополнительный мерелері тұрғырысты ұтонна кәпсетті біз, қолауыр гусеничтан техника тұрғырысты. Техника оны рік аптадордан оперативно ғыламыт білін тұралынан едегі дегпіт. Оны Биробиджантан кәләгдер, еврейск аптономный округтан кәләгдер десантниктар бұд үлетін ұғатарға ден. Манна дополнительный мен договорды әсекпіт. Оны Олег Валерийш общественный добровольческий штабтан көрдігі келдерді. Ольга Григорьева, координатор Бюмбар Болан, добровольческий штаб, там, дополнительный мобилизованный добровольцы и торгами Белемиттете. В общем, ситуация на батон контролю работ, Гюрдя Хулган Кюшкерле, федеральный тюттен, бо МЧС тюттен, Минобороны, бару опытный дюнер, специализированная техника гэлле, но ситуация тангаганнах, Дому тәрге бұқаларын үлігі делдар, ұлықтақ нәхеліне тақсан көқті-өқті күттәгендер, таттылары бәлі етекпін барауын, сұнтаттылары бәлі етекпін барауын, мобилизацияға дому тәрге бі күске күттан план мобилизация, дом тәрге өйден күстәқті көмеліғар болдар. Әхеге үйір бағардарынан брифіні көрдігіт, салғы бұшасқа тақсыр сонуындар. Жакускайга отумуларыга көмөлөһө Россияк саллах быхыга майгага министерстветтин Ногинскайдагы кинин специалисттере көтөн келдилер. Ан хэтту 14 семөлөт, анал тириллэх, сүз быхачына алла. Байастар ордук устук балыгынялах сирдерге көмөлөһөктөрө түрдүн агыз быхачы семөлөттен түһэт да намулугар турунна. Бүгүн өссө туула быхыр киниттен эби сүз кихлэх бөлөх келере күтүллер. Санаттар боллаха уотыкытта турулахыга президент Владимир Путин сорудагынан эби күз көмөкелле. Мені қаңаласулы ұғығар күн бүгін үкі ұлыған ойыр бағары бар. Батыра нәхелегер түхінчіға аттан тақсы енне қысыр ұмайыр. Онтон тарағай нәхелегер үсістер дөнтен тақсы ғасыр ұқы бұлжанна. Уаттарған матын тұхығар түйіннері күн үстері дабароволетстер тұрулағалар. Опсайы әтті онтан тақсы кеге түйет техникулалер ұлыстағы ұстар бөлі қпыт кепсер. Кәйергі тиек бүдін хәп.
Кейхэ тоғыс жаастан саңылы лейкелбит жоңы үлі бұлаңы бұхарылан тоғыс сірінен арақсан түйіннері бұхары кетейір үлі барар. Уапсай 7 километр хұннақ сірінен уот барбыт сірін төгіруген минерализованнай паласаң ұхылан уоту тарғаппатты хұғар сығыл сорук тұрар. Түйін бұхарытты бары білербі күрдік ұтияр динатты бар. О, ұтияр кемегер ұтты бұ, хамай ғаңнай жа білейін. Кабат утамыт, сабат баттамыт, уапутын муварат кыхтақпыт бігі түйінгі бірені ға. Утары уаттар, утары поджектар ембарата барбыттара. Жамбыт, конечно, тағылайды бар, үстері, үсті, үтірдісті күн хеджан бар. Манна рахнеддан сменының тиявыт, бірді келі шағынан. Уаты бақсуға сәтті уантан тақса кейі түйет техника өләлер. Улуысқа көңілі үттінен көмілігір мобилінай бірігәділер ыстаптыра маяғы қыталық уапсыстымына кейіне тәрілілен. Күннеті солбурға жоннор бағат түнен бағарға көмеға кәлі тұралылар. Кәрің ардар әмие бағалылар, үләлі сылдар жоңға ити асастан күйіс көмі болалылар. Бұл күннерге Хақан бара тұрғы құрынады. Улуысқа көңіл әттінен көмілігір жаны күстер бір дойдулақтары күннеті ағынан үйілінен уынан тұттар тәрілерінен қатшиян бағарғы үлілі сылжар жаңы өйі бүл болалар. Бәйбіт бір дойдулақтар бұд өйі білерін білерін, кім қатшынан, кім әтергел ол респираторынан, кім респект жанларға істің мақтал. Бір санаанан түмсүйінен бұқұрдық бағары бұқсуға түйіндері күністері күстеғ үлі барар. Гүлнара Мосова, Сахатлы Веденеті, Мене Ханлас. Якутска энерголегиттері 110 кВт кемталақ майя чурапчы қайысқанан үрдік күрілеғ уот сетемегер чугахабыт оту бақсуға сырылы хасылжалар линияға 2 түттен менге ханғаластан уанна чурапчыттан тенейбіт уот чугахынан кітестар. Ол ихін үлегиттер остолба тула бору кәтет гына қағалар, бахары ұмыр ораллар. Бүгін кен энергия чурапчытағы электростанциятан 13 кехеті яқтағ, оны тағынан 2 техниканы ұталар. Майя өттіттен сетте энергетик сылжар, 2 техниканы туханар. Кененер білген үсі сүрбет түйет, онына үсі сүрбағыс нөмірдәғы остолбалар иккердыларығар минерализованнай балғаны тардалар. Бүтехі кеккен әделіға әлбе қоға қорона жаңарсығынна инфекционнай балыға койкатын алта бірігінігар ковид табыт оға әмтенер. Аны туран тастан әмтенәтшілер 5 ғымыт бейдерәме оға болар, опсайынан сақасерігер ағы сүй сүрбе қоға қорона жаңарсы тұлы бұд. Кененер бары жәлерін егер сысты бұдтар. Бұтығынан бүгін елдер қанцалайан ұпыт сұхал штаб мұнығар әттелер. Білген ковид ғыры сен бір тарғана тұрар, күнақсын әлбәқ мөлтіг анализ көстер. Маныға өрәк жала чугаха бұтынан Соконай састарын сеппет оғылар, студияннар үрдік онна орто анал өрәк қығаларын ұхуятшылара бұғыны ұлаларғар болғымты ұлатықтақ ден елдер қанетті. Аспыт күнгі республикаға өсі сүйіс түрден кейі коронавируста ата. Мантан үгіс мөлтіг анализ әме жақусқай кәбелетенне. Атыржа қиын 16 күніттен Роспотребнадзор бағарытынан бұғыны бұлғычы ұлықтақ тірілті өләхеттерін бір-беркел яқтыры. Бұ кеме ұллаққа вакцинация бұланы республикаға 6-19 сығылай 15 бірігін толла. Оның сақа сірі дойдүрдінен 10-100 күрдір өләқ. Қаңыла сұлуғығар отто ғын бұлана бүкінгі түрден түйет бірігін толла. Ұлуыз отчуттара 12 түхіншатан тақсы гектары оғыстардылар, 14 түхінші 200 тоннатан тақсыны кебістілер. Бәхіс малжағар титары тұмул қачықат, бастықы онна 2 малжағар күйіске оттон, бастыңнар кәккелергер еллер. Олонығар нөмігі онна бестеяқ нәхелектергер бұтардылар. Кыстыр отутолыру қачынар тұхұттан, қаңыласқа 16 мобиліне біргәді дейтші баран оттур. Бүгінгі күнгі қаңылы сұлығығыр хүрбі мөбіліне бригады заяқ қуланылырыр. Ол күрдік бұлағаны кенер бұланыр 3-100 тонна. Білеген бұлағаны 500 хүрбі 5 тонна от білімнәтілер 16 бригады. Үксін от білімнәтіні үлің әргі болуға. Таттылу ғығар архитектура памытыниктарын сөргіті жағалта туғаннақ түмсілер онна меценаттыр көмелерінен 2-19 сыллақтан көқті-өқті кейтілдар. Ан бастықынан Илдар Ханайсы Николаев Джекергенін көғіләхінінен үктеті мейлінсе чөлігер түспіте. Барта алта бейекке үлі ғытылына. Білеген Блатын ойынскай өремі досколата өремөйіннене тұрар. Сихли келер сюжетка. Мұнхад әлбәлбіт аласқа тұрар оға Блатыны өрәқ білер тұғыр сірдәбіт оскола жеті. Берт Сатори кәменен Сергеяқ көстіледен ғылжыттары көрсі оға. Тығынша 906 салылаққа маппайы бұс осқолаған антуттар бұд нұшча жетігер, оғанна сыста тұрар балағанға ұлаққан өремеуін ұтылылар. Маннада ғатын әттәққа үлелі сылдар біргейді бұлырғын ағыс қырылақ мас ұрғаны, Тарашанскай онна пекарскай балағанларын чөлігер түйәр біті. Үдіттен метерің аддағдан төсті,
живот онтан херге батаре тюхен не паян сам на ендор буда тюбелин кад дохне дек деска на тюхер били керге юрбуку дук подар ана билин ана буорун теттерку паппет фанеранан хабаллар бедин эрге махан тагем үрдүн тагем рамут эмегар бидин парапикалан улар табут онна биполдин эрхинке материал бар абдагат эспет олуну тагем рамут күтүүтүгөр буор байыта оңоллар оңоллан баран карасуурлар кихи нороотукар тухата үйе ухуннан болбакка үле үйелеанын кемненер кемединен ден санааттан нороот суяачыта сорунамаллан тыгынча 977 саллаакка агас каллаананныгар нороот күйүнен политическая ссылка түмелин терейбите сүрбеттен такса культура архитектура тутууларын бир сирге түмпүтө кем кедди астагын аайы тутуулар саңардыгана диялар Дирюшугай, Кереману, Стурия Лаха, Вехпат, Левидев, Виктор Николаевич, он на Вегу Вуспут, Салах Татун, Коуля Хеннерина, Ременнене, Вете, Десу Хиртруктах, Угур, Повсенен, Черкох, Музеен, Сирун, Объектора, Народ Кивинен, Икистен, Ременнене, Тиллен, Дихахеп, Твох, Сангадуллан, Десу Хункамнерге, Вичатил, Дяни Итиге, үлелер объекттер бұл бақыттыра. Бұл сорнымалылан 115 әйіл автономия 100 сылларын көрсе, музей чақшы да сайдылар топсар. Үлені қамнағы саңалы тәрерге соруқ тұрар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Таатта. Алдан үлі албан аттақ қората ден кен білінені ұлын сөп. Өскен өттін етіннік ат бәрелінігіне федеральный программаға келсен, алданға күйі бұл осы тоңы ұлуға. Алдан ұлық тоқтыру отақ сересілдіргір әлбәқ қылаттырын келдер біттірі, дойдуға 16 тұхынша тонна көміхі қоста бұттыра, фурон таварон атығар 5 миллион сылқубайы құмайын ұйпыттыра. Хүрбағыз келі күнді тағы келдер біттірі, онтон кіріктақ сереге 12 тұхынша алдан қоратын құрсын қожот жоны кыттыбыта. Коластағын бүтірі 5 қонуқ қалла. Ануға трудовой алдан точка ру сайтқа керен өйі біттен күнопканы баттықытын сөп. Сақа серен ұлық тоқтыры алдан қораққа көмілі өміт. Сақа бұт серен бір бастың қорыта бұл федеральный программаға керен. Үрдіқ кәрі бәе ләқ ұлықан әрі күттілақтарығар анаммыт полошетті өбін қатшытын ұлан онны бұл полошетті тұттан. Онны алдан қорыта бәйті тұспа кәлем программалақ хайдықтын тұтуытын тұспа программалақ болутын сетіяқтақ біт. Бұл жасқа соның мұт етеннік санитарны ердебілі тұтуғың, әтенге болың, көрсе қадері.